so happy I love að gera úr því
ekki það. Þú ferð, þú sagðist ekki að þetta er bara útkjást og þá gerum við það bara. Þú vilt hann gista og þú vilt ekki gista og það svona bara líka bara prófa að sjá hvað. Já, það bara mjög sérstaklega aðstæður. Já, hann finnur alveg ástinu sem í loftinu og við vorum að ræða á honum. Finnur eitthvað jákvæmt, fallegt, ásýnt.